Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sandra Monica. I'm from Biology Education B. I will read the Biology English book and its translation. Prokaryotic and eukaryotic cells. Prokaryotic cells. A prokaryotic cell is a simple single cell or unicellular organism that lacks a nucleus or any other membrane-bound organelle. We will shortly come to see that this is significantly different in eukaryotes. Prokaryotic DNA is found in the central part of the cell. Other net region cell the nucleoid. Eukaryotic cells. In nature, the relationship between form and function is apparent at all levels, including the level of the cells. And this will become clear as we explore eukaryotic cell. The principle from follows function is found in many contexts. For example, birds and fish have streamlined bodies that allow them to move quickly through the medium in which they live, be it air or water. It means that, in general, one can deduce the function of a structure by looking at its form, because the two are matched. A eukaryotic cell is a cell that has a membrane-bound nucleus and other membrane-bound compartments or sacs, called organelles, which have specialized function. The word eukaryotic means true kernel or true nucleus, alluding to the presence of the membrane-bound nucleus in these cells. The word organelle means little organ, and as already mentioned, organelles have specialized cellular function, just as the organs of your body have specialized function. Translate. Sel prokaryotik itu sederhana, organisme bersel satu atau unisel yang tidak memiliki inti sel atau nukleus atau membran inti dan organel-organelnya. Kita akan melihat dengan jelas perbedaannya dengan eukariota, dan aprokariotik ditemukan di dalam sel pada daerah gelap yang disebut nukleoid. Sel eukariotik di alam, hubungan antara bentuk dan fungsi terlihat jelas di semua tingkatan, termasuk di tingkat sel, dan ini akan menjadi jelas ketika kita mempelajari sel eukariotik. Hakikat bahwa bentuk mengikuti fungsi ditemukan dalam banyak konteks. Misalnya, burung dan ikan memiliki tubuh ramping yang memungkinkan mereka dapat bergerak leluasa di media tempat mereka tinggal, di udara atau air. Artinya, secara umum, fungsi suatu struktur dapat disimpulkan dengan melihat bentuknya, karena dua hal itu berhubungan erat. Sel eukariotik adalah sel yang memiliki inti sel dan membran serta organel-organelnya yang mempunyai fungsi tersendiri. Kata eukariotik berarti inti kernel atau inti nukleus. Ini mengacu pada keberadaan inti sel yang terikat pada membran inti pada sel. Kata organel berarti organ kecil. Seperti yang telah disebutkan, organel tersebut memiliki fungsi tersendiri, sama seperti fungsi tubuh kita yang memiliki fungsinya masing-masing.